Tá riméid ormsa fáilte í chealla a chud ribh múinteoirí síle isteach am thiomaranga inniuh. Dírithe híle. Gur míle maithe díos múnachait. Inniu támuid go beag an plé a dhéine Agallamh Beirte. Agus bhíon Agallamh Beirte go hiondúil le fáil ag an oireachtas. Siar do bhíonn siúil ag an oireachtas ná áit ina dagan gaeil na domhain fad le chéile, agus bhíonn siad déanana ceiliúra ina gaeilge agus an chultúr agus tradiisiún na gaeilge-foghlaim. Bíonn comórtaiste gach cinál sort le fáil ag an oireachtas, idir órán agus domhsa agus litríocht a chomála sin bíonn riant Drámaíocht le fáil an freisin. Bíonn lúbíní, bíonn scetí agus nói bíonn an Agallamh Beirte le fáil. Inis, beag an míú a thuirt Steve an Agallamh Beirte. Tá beirt daoine i gceist, agus bíonn an bheirt sin a plé agus a caint faoi téama áirithe. Bíonn mion difriúil ag an chághine, nó bíonn dearcha difriúil acu céir de táise de phlé. Inniu, tá me hain agus múirtear orla a gula bheith plé an Agallamh Beirte le hAntaine Ó Donnaile Oíche Shamhna. Agus is sampla beg atá agan díomh inniu. Chamuid an seachtain fad a cleachta agus a gobar go crua onas go machmuid ré le hain Agallamh Beirte seo is sponsív. Mar sin, múinteoirí réiti? Well, tá mach réiti sa bhéis me. Is beidh Oíche Shamhna. Is beidh spórta sprí, is beidh a bheith gléasta in éadaí sean chalí. Beidir go bhfuin úla, nó briscí, nó seachladaí, ach cén áit sa bhfuil na cuasan, níl duine be anseo. Ach cé seo ag mo choras, ag a trá seo go ní. A chur isteach mo híimris is mo chlárachaí TV, ára ime leatoch chalín, hú héins de bhréga i dí. Chur me fis gáda, má bhín tú neice mo hí. Tá brónar me bhean an si, ach níl me gur a bheith dána, tá me ag seo ag bailú féidiní go mo wicéad Oíche Shamhna. Is féidirlumm domhsa í an chuid, nó is féidirlumm órán na rá, agus má thugann tú dom seachlad, ní bheidh me go de chrá. Well, éis lumsa chalín, tá tú go mo chrá. Sní bhí tú weim si féirín, is ime weim go brach. Tá Oíche Shamhna seafúideach, tá pumpkiní róchostasach, is níl sa túl ó heach go teach ach droch nós Americánach. Ní droch nóch Americánach atá an, ach féle mór na geltaí. Áta bhíonn na daoine imithe, scoirte, scarthach, aisteach, bíonn taibhsí cáilí púca, bíonn cnáraí péisteannaí zombie, bíonn marmhan sáirsealaí agus sióga, na céitir is aistí atá an. Ní híntaach iad a chorbe, ní lán ach scéal go fáistí. Snach mór an náire go hisismthóirí, I líana do chleigin le hamuidí. Nar bhearchuid ábhar fírinneach, nó rudaí bhfuil bunú slób, ná bacla seanós pisrógach, a chud is stréithú go deo. Nach rá an chráicid sin, agus thugtas sa faoi deara go ra versaí éagsúla amsa agus ag mo fortaí múinteoirí síle. Thug tú faoi deara go ramuid I plé, ábhar nó téama. Thug tú faoi deara freisin go ra dearcha éagsúil aine an ábhar. Bhí múinteoirí síle son í Shamhna ach bhí mise glána naí. Freisin, a bhecinn tú goil festas orin. Tá colla I mórtein. Agus go minic le Agallamh Beirte, bíonn an té atá a chuir an Agallamh os cóir locht éisteachta, bíonn siad réití, agus chuiríonn se go mór leis a Drámaíocht. Freisin bíonn na versaí an ilite, agus bíonn gaeilge-hefid iontab le rím agus rithim. In éon talm a híle. Aontainn cínte, is íontach an rud é,